Hai, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksotaia da·alni gitalgipa video-na. Ian March jani 4-gipa tarikni video ong·gen mo. Dakenba ripengrang, an·ching batanggimin kal·gimin result-rangko nirangchengna. First round-o 06, second round-o ong·aha 76 mo. Andaken bana angni na·songna on·atgiparangoni important-ko na·simangna anga 6 aro 0-ko on·achim mo, 6 aro 0-ko on·achim, iakon 06 dake kal·srangaha mo, andaken bana first round-ode beben chu·sokna gita man·jajok, maini gimin iakon kal·ani gimin anga na·simangna iakode tariate dongjajok mo, andaken bana chu·sokna gita man·jaha. Indiba na·simangna anga 7 house-ko on·achim, 7 house-ko on·a ia second round-o chu·sokna gita man·a. 1 aro 7-ko on·achim mo, 1 aro 7-ko on·emona second round-o house-de jenten chu·sokna gita man·a. Indiba saobasa man·a, saobade man·ja dakenggen. Bang·bata manderangan, bang·bata biaprangon second round-kode ra·na gita chakchak rongjani gimin man·atokjenggen ine anga an·tangan nikatna gita man·a. Aro na·simangna anga 76-koba tariate on·gimin dongachim mo, indiba second round-o iangani gimin maikolkode success natani katta dongjajok, jeba ong·ja maina subscriber gimik man·toka ine nang·ode 100% success ine mingbana kusi ong·chakatna gita man·genchim, indiba bang·bata manderangan second round-kode ra·na somoirang man·ja aro gimikande ra·ba ra·tokja mo. Uni gimin bana iakode an·ching donaina, success ine chanetjana mo. Da·ode an·ching da·alni chong·motan 4 tarikni target-on an·ching re·bagen. Anga na·simangna pangna on·rongatenggipaoniko ian nokkon on·atenga. Angni ino man·ade mingsa nokkosan anga man·aiaha ino 7-ko. Andaken bana ending-o apsan anga 7-kon man·aia. Aro da·o batai important-ode pangna angni na·songna isabatrongenga gita 9 aro 3-ko anga iano man·aha. Ripengrang na·song nokba 7, ending-ba 7 dake ong·engahaba mo, da·ode na·song ia nokna 2-ko ba iani 7-ni value-ko na·song jakkalchapengana house rarao ba nok rarao kal·na gita man·gen ripengrang. Nok rarao kal·na gita man·gen 7 aro 2-ko. Andaken bana ending rara kal·aigiparangde na·simang ia 7-ko kal·bate nina gita man·gen. Andaken bana 3 aro 9 dongkuengaba mo, iako maidake kal·gena, jerangan da·osa angni channel-ona re·baenga, na·simangde ma·sijawa. Bang·prete on·a ine na·simang chanchinaba donga, video-ko skip ka·gija nibo, anga na·songna da·o ma·talataniko dakgen. Ia 9-ko aro 3-kode nang·ni house ending man·gipaming nangrimate kal·nasa anga iako on·atenga ba tariatenga. Kattana katta, na·a 6-ko man·ode iako 69, 96 dake bikpilgrike kal·bo, 63, 36 dake bikpilgrike kal·bo. Ba na·a 5-ko man·ode, 5-ko na·a nang·ni isapanio man·aha ong·ode, 59, 95, 53, 35 indakesan kal·na gita nangaigen. Maming jamela ong·ani dongja. Ia 9 aro 3-de first round ong·jaoba second round-ode nangtelaniba chance dongaenga ripengrang. Uni gimin na·simang an·tangtangni house ending man·gipaming, na·simangni isapming, ia 9 aro 3-ko watpakgija first round aro second round-ona kingking kal·angbo. Je je biaprangon, je je manderangan second round-ko ra·na gita somoirang jakjaka aro ramarang nokoni dokanona ramarang chel·ja, uamangde 9 aro 3-ko first round-o by chance re·bajaode, second round-ona kingking nang·ni house ending baksa meliate kal·e ra·angkubo ripengrang. Da·ode an·ching joljol adita 20 kal·ani number-rangona re·baskana. Skanggipa ian anga 7-ni nokniko anga na·simangna tariatenga. Betako. Skanggipa an·ching ian 77-ko an·ching kal·gen. Uni ja·mano 79-koba an·ching kal·na nangao ga·akenga. Uni ja·mano 73-ko an·ching kal·gen ripengrang. 73-ko kal·gen aro 7-ni nokniko anga na·simangna on·atenga. 73, 70 aro 78. Ia mingbongako anga na·simangna tariatenga ripengrang. 7-ni nokniko ne. An·ching iakode 20 20-rangni kal·e nina maini giminna. Anga maini gimin 20-ni aganatenga. 7-ni nokko man·ani gimin bana iakode an·ching kal·na nangaon ga·akenga ripengrang. Andaken bana na·songna anga Ia value-nikode mingsa tariataigen. Ian 28-ko anga na·simangna tariatenga ripengrang. Unikode an·ching 02-ko kal·gen. Aro iakode an·ching bipilna 20-ko kal·gen. Ia 20-ni ripengrang ne. Ia 20. 20-ko an·ching kal·gen aro mingsa nikenga 80-ko an·ching kal·na nangao ga·akenga ripengrang. Indakenbana iakode an·ching 15 5-rangni kal·skana. 15 5-rang an·ching iako kal·skana. Indakenbana minggipin, important-oniko anga tariatenga, 93 aro 97, ia important-oniko gittamkode haida noko jakkalgile kal·genma kal·kujawama, ukode agana man·ja. Indiba na·song aim ong·e nika ong·ode, iakoba bikpile kal·bo aro ia anga na·songna bon·kamgipa ba ending-o 7-ko on·abamo, ukon na·song ia gittamko jakkalema 37 dakeba kal·atna gita man·aigen ripengrang. Na·simang gittamko kuligenok ine nikenga ong·ode, bikpile kal·bo, indiba kulijawa ine mana na·simang nikua ong·ode, 73, 93 daken kal·aibo, iko bikpilgija ripengrang. Indaken mana da·ode jora number-ko bisong kal·genchim ong·ode, anga na·songna minggniko jora number on·atgen. Ian 88 aro 33. Iakosan na·simang jora number kal·na krae nika ong·ode, kal·e nibo ripengrang. Iako angni target-o re·bana gita angni nikgipako na·simangna tariatenga. Indaken mana da·ode na·song an·chingni kal·gni number-rangde iarangsan ong·aia. Gipin number-rang dongjajok, baita gapangaha. Minggittam, mingbonga, mingsni, mingsku, 11, ming 13 gapangahamo, ming 13 gapangaha. Ian skanggipa anga na·songna 7-ni nokniko tariataha, iko an·ching 20 20-ni kal·gen. Uni ja·manode jebat bangke gipin number-rang, ukode an·ching 15 ba gong 10 dakerang an·ching ukode cover ka·gen ripengrang. Da·ode an·ching video-rangkode inon dontongainaha, pangna agan ronga gita, agangiminko video mingantio agan taitaia gita, na·a da·osangni channel-ona re·baa ong·ode, channel-ko subscribe ka·bo, aro notification gantiko, jekon aganode matchu ganti dakgipako, matchu ganti dakgipako all inggipao sikdepe donatbo. Aro nang·ni ripengskarangna share ka·atna gita gualnabe, aro video-ko niengon nang·ni angna dakchakpaaniko mesokna gita, ba nang·ni angna ka·saaniko, nang·ni support ka·aniko mesokna gita like ge·sa mangmangkode ka·e donangpabo. Aro jemangan subscribe ka·gija video-rangko niengachim, na·simang nimangmangainabe, subscribe ka·bo, aro na·simangni ripengskarangnaba share ka·atpabone ripengrang. An·ching video-rangko inon dontongainaha, sakantini chakchikbee bon·kamana kingking niahani gimin mitelan baksa sakantinan. Bye bye.